Pam bod chi'n meddwl bod hi'n bwysig i ni ddatblygu gardd goffa? Achos oedd Mr Tudor yn dod yma weithiau i weld ein gwaith ac o'n i'n hoffi fod dod yma ac oedd yn meddwl fama ble dyn ni'n sefyll i wneud gwaith ar natur. Roedd Mr Tudor yn dod mewn llawer ac roedd yn ei dysgu'n hwyl ac roedd yn ddoniol. A fath o bethau wyt ti yn mwynhau dysgu amdanyn nhw? Gweld y daith troeddi yn yr awyr. Mae sesiynau ysgol goedwig yn helpu ni datblygu sgiliau naturiol, ddim dim ond ysgrifennu a mathemateg. Ddim yn darllen i mewn byd y natur. Bydd yr ardd yn cynnig llawer o brofiadau. Bydd yr ardd yn datblygu sgiliau plant. Byddwch chi'n gallu dod fama ar y penwythnos i gael amser eich hun i tyfu llysiau ac ffrwythau neu unrhyw peth naturiol. Dyma be fysa fod i eisiau oherwydd oedd o'n caru natur. Felly mae'n bwysig i ni fel ysgol ac cymuned gallu rhannu'r profiadau yna gyda'n gilydd. A pam ti'n meddwl bod hi'n bwysig i ni gofio? Os yma'n bwysig i ysgol cyfan, bydd o'n cyfle i gymuned cyfan. Mae'r prosiect yma'n agos iawn at ein calonnau.